Bismillah. Halo guys, nih ceritanya kita mau liburan. Nah ini mama udah tidur, padahal masih belum nyampe nih. Perjalanan sangat ya lumayan deket sih, cuman karena malam jadi ya bobo deh. Jadi kursi saya lipat semuanya yang di belakang supaya bebas tidurnya anak-anak. Semoga selamat sampai tujuan dan sehat semua teman-teman, amin.